Intervensaun folin foos baratu hahú la'o, tanba governu subsídiu ona kompañia importadór hodi fa'an. Tuir Ministru Komérsiu Indústria Filipus Nino Pereira ba STL Kinta ne'e, Ministériu Finansas sai tara klaran dehan prosesu fa'an foos folin baratu kompañia sira hahú ona, no kompañia sira fa'an tuir estandar ne'ebé iha. Nia dehan kompañia sira fa'an hahú husi Perissos, Creative Forak, ne'ebé presu hotu-hotu sei la'o iha Ministériu Asuntu Ekonómiku. Agora ida-ne'e ba ona iha kompeténsia de Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku. Ne'ebé ohin aprezenta mós iha Konsellu mós ne'e prosesu ne'e la'o hela. Tanba husi Perissos rasik sira mós ezekuta ona servisu ne'e. Ne'ebé presu ne'ebé sira fa'an ne'e tuir ona de'it ita-nia dekretu-lei ne'e. 20 kilo nian ne'e maka 9 dólar. Sin. I depois ba iha 25 kilo ne'e maka hamutuk 11,50. Oh, 12 dólar lah. Ya. Tun fali. Ya. Ba komunidade sira fa'an ne'e mak 12 dólar. Ah, oke. Sai husi kompañia fornesedór ne'e maka 11,50. Husi tare Dili. Ne'ebé hahú Dili, depois sira husi Perissos, i depois mós iha Creative Forak. Sin. Sira mós iha, tenke para sira mós sei implementa ne'e. Prosesu ne'e hotu sei la'o hotu iha Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku. Nia mós dehan tan iha akordu ho kompañia kada fulan sira fa'an tonelada 2500 ne'ebé fa'an ba fulan tolu nian, husi Outubru to'o Dezembru. Tanba ne'e komunidade sira bele asesu. Guilhermina Franco, STL News.